Tripura malik ke? Bangali, Bangali. Agartala malik ke? Bangali, Bangali. Khowai malik ke? Bangali, Bangali. Dharmanagar malik ke? Bangali, Bangali. Teliamura malik ke? Bangali, Bangali. Abo hai hwnwi khorang kotor kotor chirigwi tongo Aguli o. Aguli kwcharo khorang kotor chirik chirigwi tongo, "Amra Bangali dol." Khulumkha naitongnai joto khabar markis tei takhuk bukhuk songno. Independent Tripura jephru India bai merger agreement wngo, a jorani simino Tiprasa rokno satoknani, Tiprasa rok satokjaknani chengsawi phaikha. Merger agreement ni yagulo Tripura hasteo Tiprasarokni phaisingtwi kwbangma bodol swnamjago. ATTF, INLFT, abo hai khlai Tiprasano phiyoknai, Tiprasano mwthangnai hinwi Tripura hasteni kwbangma siklarok, lekha pora gwnangrok silai romlaimani. Jora kolokmani yagulo a INLFT, ATTF, aborok bebakno India government ni phaisingtwi terrorist group hinwi mung ri rijakha. Aboni yagulo bwskango nukjak maliya, silai twi lama ongkhor maliya, abo hai khlaiwi ri rijakha India government bai. Jephru Tripura hasteo CPIM ni hapang tongphuru. Aphuru Tiprasano mwthangna hinwi sanmung obono Sadin Tripura ha nango hinwi je abo hai khlai songothon swnamwi sanlaimani. A jorao Tiprasarokni tabuk je INLFT, ATTF bodol tongmani aborok bebakno terrorist hinwi eba ugrobadi bodol hinwi India government bai ri rijakha. Aboni bagwi ugrobadi rok eba terrorist hwnjanai tabuk ATTF, INLFT tei kwbangma bodol tongo chikon chikon, abo bebakno nukjakmaya wngwi thangkha. Ang sanai mankha omo se, 30 August 2025 salmari o Rajakhor Agulini Orange Chomni o Amra Bangalini phaisingtwi kaisa Lok Sabha khlaijakha eba lukuthum khlaijakha. Aro o bongni sanmung omono Tripura o mukto ADC khlainani, ADC no swbainani, Bangali bongsono eba Bangali community no rokha khlaina, abono bongni sanmung. Hingkhe chwng nugwi mankha jephuru bongni songko Jonsabha wngo, a jorao dress chumjak, police dress khai khaiwi kwbangma sikla bura bebak line bachawi yago laha twiwi bachalaijak. Abo hingkhe kwtal terrorist group Bangali bahini mungwi borok Bangalini hoite abo swnamjakha. Borok khe tabuk, borok khe tabuk Bangla jatino rokha khlaina hinwi khulam khulam Aguli kwcharo bodol bodol khe dress chumwi police hai khlaiwi twi tongmano. Phiyaba omono haste hapang nuda nuk nukya, abo sawi manya. Jora kaisa o jephuru ATTF, INLFT abo haino choba khlaimani Tripura hasteni indigenous borokni bagwi, phiyaba borok hwnkhe terrorist hinwi mung rijakha, aboni bagwi mungsa khlai manliya. Tabuk Amra Bangalini je Bangali bahini o borok bo terrorist no. Tamoni hwnkhe Tripura hasteo, Tripura hasteo TSR tongo, CRPF tongo, BSF tongo, Tripura Police tongo, borok se rokha khlainai bwle. Tai tamoni aro kwtal khlaiwi Bangali bahini karna nang? Abo terrorist no. Tiprasarokni bisingo ATTF, INLFT tongmani joto surrender ri phaikha peaceful khlai tongnani o rajyo o. Phiyaba tabuk Amra Bangali abo naiya. Tripura hasteo peaceful tongnani, kwchang kwchang tongnani abo Amra Bangali naiya. Aboni bagwino borok kwtal bodol swnamwi, terrorist bodol swnambo. Abo borok field o ongkhorwi mano. A jorao Tripura hasteo danga achugwi mano, danga nangwi mano. Jephuru asi danga o je wansa Tiprasani bisingo je bulai toklaimani, bwthalaimani, a jora kiphilwi phai mano. Jodi Amra Bangalini o Bangali bahini no kasuya hwnkhe, haste hapang kwchang kwchang naikha hwnkhe a Bangali bahini rokno mwthangna nango. Political party khlaimano, Amra Bangali Tripura hasteo khlaimano, vote bachaimano, bongni naharmung bo vote bachanani no, lai thangnai bisiro chwng election jorao bongni candidate rok rwma nukha, borok bo vote bachanani no bongni naharmung. Phiyaba obo hai khlaiwi Bangali bahini hinwi swnamwi tongmale abole raidao kwrwiya hai ma tongo. Tripura hasteo rokha khlainai TSR tongo, Tripura Police tongo, CRPF tongo, BSF tongo, Assam Rifle tongo, borok se rokha khlainai bwle, tai tamo alada khai sana nang. Obono haste saktharwi samung khaithai, omo hairokno khlaithai. Obo terrorist group wngwi mano bwskang salo. Tiprasa tei Bangali community ni phaisingtwi obo walaimung teibo karwi mano, obo chini o hasteo juddo wngwi mano eba danga nangwi mano. Tamoni hinkhe bodol swnamwi obo hai khlai latha twi, phiyaba bwskango se latha, bisingo tamo tong chwng sawi maya, tongwi mano. Dakti dakti khaiwi haste hapang Amra Bangali bodolni Bangali bahini no mwthakya hinkhe Tripura hasteo danga nangphuru abo haste hapang je tabuk tongnai BJP hapangni no dai tongnai. Borokno saktharwi samung khlaiya, borokno majra manai jephuru Tripura hasteo danga nangkha hinkhe o Bangali bahini no twiwi. Friends, tini bagwi jotono hambai.